после этих предварительных текстов, молитв, очень важная часть – это развитие должной мотивации для слушания. Donc après les prières, voilà, après les prières préliminaires, ce qu'il y a d'important, c'est de développer la juste motivation. Donc, правильная мотивация в данном случае – это махаянская мотивация. Donc la motivation juste dans ce cas précis, c'est la motivation du Mahayana. То есть ее можно выразить в такой фразе. Во что бы то ни стало, ради блага всех существ, мне необходимо достичь совершенного пробуждения. А для этого я буду слушать эту возвышенную дхарму Махаяны. Et quoi qu'il en soit, pour le bien de tous les êtres, il m'est primordial d'atteindre l'éveil, et pour cela, je vais écouter ce dharma suprême. И с такими мыслями давайте вместе произнесем молитву Сангечу Цурма. Et je vous propose avec ces pensées de réciter la prière. Sangye Churam Soge Chonam La Chanchu Bardo Dani Kyapsu Chi Dagi Chuji Kibe Tsonam Ki Chola Penche Sangye Dubar Shu Sangye Chudan Soge Chonam La Chanchu Bardo Dani Kyapsu Chi Dagi Chuji Kibe Tsonam Ki Chola Penche Sangye Dubar Shu Sangye Chodan Soge Chonam La Chanchu Bardo Dani Kyapsochi Dagi Jino Gibe Tsonam Ki Dola Penche Sangye Dubar Shu. Kangi Tuji Nizune, Tabatam Japambichu, Tambichu, Toziba, Kotom Jela Chatse. Kuzu Gilechi Bitumiko, Taya Divide Bagumiso, Maloshi Chichi, Vito, Chijan, Chatse. Namo Laigida Godan Rigado and Megan and Atogan is not like you have not take it to take it shoot in to. Прежде чем приступить к продолжению текста, наверное, нужно сделать небольшую организационные собеседования, вопросы. Donc, avant de commencer, avant de poursuivre la suite de l'enseignement, on a d'abord quelques questions d'ordre organisationnel à discuter. Так получается, что я говорю слишком много, и в тексте тоже много. Я перевожу слишком долго. Из-за этого, если только вот эту часть, даже пропустив молитву Палден Сасому, посмотреть, у нас получается 62 страницы примерно. А мы прошли 16 за прошлый уикенд. За это, если мы в таком же темпе будем, мы, видимо, половину закончим. А остается, что у нас еще где-то 4 дня нам нужно. Как вы относитесь к тому, что если мы следующие выходные сделаем как бы перерыв, мы здесь продолжим ламрим, в следующую субботу, а через выходные, то есть получается это 10, 11 и следующий за ним это 17 и 18 сентября, мы продолжим Гандхагьяму. В принципе, основной текст мы закончили. Все, кто прослушал предыдущую часть, имеют право на практику этого текста. Дальше идут особенности визуализации и как бы просьбы о даровании ситха и различные как бы
способы житейского применения этой практики. То есть, если у вас нет времени, вы, в принципе, можете пропустить следующее занятие. Следующие после сегодняшнего. Donc voilà, la situation est la suivante. Le texte est très long et la Matangon dit qu'il parle trop. Moi, je rajoute que je traduis trop lentement. Mais toujours est-il que même on a sauté la prière la dernière fois, on n'a pas eu le temps de la voir. Mais la situation est la suivante. Le texte fait 62 pages, on en a vu 16 le week-end dernier. Donc si on continue à ce rythme-là, on arrivera à la fin du week-end, de ce week-end-ci, on aura vu à peu près la moitié du texte. Donc en fait, pour vraiment aller jusqu'au bout, il nous faudra encore 2 week-ends. Donc on vous propose, samedi prochain, on continue le Lamrim. Et après les week-ends du 10, 11 et du 17, 18, on continuera le Gaden Lagama. Après, la chose à préciser, c'est que ce qu'on a vu le week-end dernier, c'est vraiment le texte de base et vous pouvez déjà le pratiquer. Vous avez le droit maintenant de pratiquer. Par contre, là, ce qu'on va voir maintenant dans la suite du commentaire, ce sont différents types de différentes visualisations, comment on peut demander les CD, et puis les différentes en fait mises en œuvre des visualisations adaptées à la pratique quotidienne, à notre quotidien. Donc, soyez rassurés, si vous n'avez pas la possibilité, pas le temps de venir ces week-ends prochains, vous avez le droit à la pratique. Как вы относитесь к такому предложению? Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette proposition? Чем больше учения, тем лучше. Hein? Чем больше учения, тем лучше. Plus il y a d'enseignants, mieux c'est. Ça, c'est une des réponses. Хорошо, тогда мы не будем как бы съедать слова, а пытаться будем произносить их целиком. Donc, on va prononcer les mots sans les prononcer trop vite. On va prendre le temps de les prononcer et de parler. Итак, то как бы важные части, которые были в предыдущей неделе, это визуализация места, в котором сейчас пребывает Майтрея, и воплощение Цонкапы, приглашение его оттуда и совершение перед ним семичастного ритуала. Donc, les moments principaux qu'on a vus la semaine dernière, c'est la visualisation de l'endroit où se trouve Maitreya, l'émanation de Tsongkhapa, comment on l'invite avec ses disciples et après le rituel à 7 branches. У нас, конечно, было объявлено, что это будет интенсив, а мы опять пережевываем резину, так сказать. Но все-таки, мне кажется, важно все это должным образом уяснить. Поэтому я повторяю много. Donc c'est vrai qu'on répète ça, certains points, mais c'est important de vraiment bien les intégrer. Donc c'est ce qui explique cela. Визуализация и акцентирование внимания на чистой земле Майтреи в Тушите очень важна, нужна, полезна для нашего будущего. Для того, чтобы обеспечить возможность либо воплотиться в этом месте и, слушая и практикуя Дхарму Махаяны, подвигаться по пути, либо же для того, чтобы, если нам как бы не хватит, может быть, заслуг для того, чтобы воплотиться в
чистой земле Майтреи, в Тушите, здесь, на земле, среди людей, воплощаться в таких местах, при таких условиях, которые будут наибольшим образом способствовать нашему последующему развитию или на стезе, или на пути Махаяны. Donc, peut-être pour rappeler que la visualisation et l'intensité que l'on va mettre pour visualiser, pour se représenter les terres pures de Maitreya, à savoir Tushita, c'est extrêmement important. C'est extrêmement important parce que ce sera très utile pour votre futur. Pourquoi? Parce que cela vous donnera la possibilité soit de renaître dans cet endroit et d'avoir cette possibilité d'écouter le Dharma en permanence, soit si vous n'avez pas réussi à arriver à atteindre cette terre pure, eh bien d'avoir une renaissance sur terre, mais de renaître dans des conditions qui seront propices pour pouvoir développer votre futur avancement sur la voie du Mahayana. То есть мотивация, как на коучах, стать успешным человеком или обрести какие-то знания для того, чтобы устроить более удобным образом эту жизнь, какие-то цели, связанные с другими мыслями, связанными опять же с этой жизнью, а все это слишком мелкие, меркантильные мысли. Эта практика предназначена для гораздо чего-то большего, настолько более масштабного, что без должного даже предварительного размышления эти масштабы не охватываются нашей мыслью. Мы обычно не ставим себе планы на миллиарды лет вперед. Возможно, это непривычно, но так гораздо продуктивнее. Так гораздо лучше, продуктивнее, если мы свои планы строим вот таким образом, что в течение ближайших миллиардов лет мы будем заниматься воплощением чаяний существ. Для этого необходимо стать Буддой. Если, опять же, внутри этого миллиарда мы достигнем этого состояния, если даже не достигнем, прилагать все усилия для достижения. А для этого необходимо практиковать. Для практики необходимо знание. Знания обычно обретаются через слушание и чтение, либо же слушание, чтение и размышление. Et quelles sont les motivations qui doivent être les nôtres? Ces motivations, si on est motivé par le fait d'avoir des honneurs particuliers dans cette vie-ci, ou bien d'avoir des connaissances qui nous aideront à organiser du mieux possible la vie que l'on connaît aujourd'hui, eh bien tout ça, quelque part, c'est des motivations qui peuvent être considérées comme extrêmement mercantiles, parce que ce n'est pas du tout la dimension qu'elles doivent avoir. Il faut que l'on ait des objectifs qui soient d'une toute autre à une autre échelle, qui soient beaucoup plus grands. Et c'est vrai que peut-être sans préliminaire, c'est difficile tout à coup de penser avec à une telle dimension. Et c'est important de commencer à réfléchir de la sorte et de se projeter à des milliards d'années dans le futur. Oui, ça peut paraître inhabituel de se projeter sur des milliards d'années dans le futur, mais ce sera plus productif.
Il faut en fait développer notre plan sur des milliards d'années dans le futur. Et puis effectivement, se dire qu'on veut atteindre le bien pour tous les êtres et en se projetant sur cette durée. Donc si on ne l'atteint pas, eh bien si on l'atteint pendant cette période donnée, ça sera bien, mais de toute façon, ça doit nous motiver pour pratiquer. Et pour pratiquer, que faut-il? Il faut la connaissance. Et cette connaissance, comment est-ce qu'on va l'acquérir? On va l'acquérir au travers de l'écoute, de la lecture, de l'étude et ensuite de la réflexion. Я оговорился. М. Чтение это как бы входит в понятие слушания. Мгм. Гораздо больше времени учения передавались из устно, а возможности получать учение как бы через чтение, ну, это как бы, можно сказать, ноу-хау, всего-то пару тысяч лет. Не поняла, что? Возможность как бы получать знания через чтение, через книги, М. это относительное ноу-хау, всего-то пару тысяч лет. А. В целом, когда мы говорим о знании чего-то, мы говорим о знании или мудрости, возникающей из слушания, размышления и созерцания. И вот первое получение информации, так сказать, либо же через слушание, либо же через чтение, либо же еще каким-то образом, это относится к слушанию. Мгм. Как бы осознание этого знания, как бы, это первое. Знание, возникающее из слушания. Размышление, обдумывание, анализ этого – это мудрость или знание, возникающее из размышления. После этого, когда мы свыкаемся с этой мыслью, с этим знанием, и начинаем мыслить таким образом, принимаем это как основу для своего мышления, как матрицу мышления, это уже, можно сказать, мудрость или знание, возникающее из созерцания. Donc peut-être pour préciser, quand on parle de la lecture c'est une partie de ce qu'on va mettre dans l'écoute. Et cette lecture, on peut finalement la développer pendant quelques milliers d'années. Après, sur la base de cette écoute qui comprend la lecture, eh bien, ça va entraîner une réflexion, ça va susciter des méditations. Et après, lorsque sur la base de ces méditations, ces pensées, on commencera à penser de manière pratiquement automatique, lorsqu'on aura complètement intégré ce savoir, et bien là, on commencera à développer cette sagesse qui sera issue de la méditation et de la connaissance. Итак, созерцание этого чистого места, созерцание этого чистого места, приглашение, подношение семичастного ритуала. А все это мы проделываем с искренним, сильным ощущением того, что это не просто плод нашей фантазии, это не просто какое-то делание ради галочки, а мы искренне ощущаем, что Цунгкапа вживую находится в том месте, где мы практикуем. Мы видим его воочию, и он нас видит также. Мы рады видеть его, он также рад видеть нас. Примерно как встреча, скажем, дедушек-бабушек с внуками. Внуки обычно дедушкам, бабушкам не так сильно надоедают, как родителям, и поэтому, когда они встречаются, они обычно и те, и другие рады. Donc, pour revenir, donc vous avez tout d'abord cette méditation, cette visualisation de la terre pure, après vous invitez Tsongkhapa, après vous avez le rituel, vous faites le rituel à 7 branches. Ce qui est très important, c'est que tout cela
il ne faut pas que vous disiez que c'est juste le fruit de votre imagination, que vous ne faites pas cela juste pour mettre une coche que ça a été fait. Non. Il faut que vous que vous fassiez tout cela avec une grande sincérité. Et il faut que vous ayez l'impression, que vous ressentiez que Tsongkhapa est vivant dans cet endroit. Il est là, devant vous. Il vous voit, vous le voyez. Il vous sourit et vous lui souriez. Et le sourire, il vous regarde un petit peu comme des grands-parents regardent leurs petits-enfants. Parce qu'en fait, les grands-parents, c'est pas les parents qui en ont souvent assez, qui peuvent être fatigués de leurs propres enfants, alors que les grands-parents, ils sont toujours contents de voir leurs petits-enfants. Donc voilà, c'est le même genre de regard qu'ils portent sur vous. Еще одна важная деталь, которую хотелось бы озвучить. Наш учитель Будда Шакьямуни перед своим уходом обещал, что не оставит нас, что он будет возвращаться всегда. Он будет возвращаться в образе. Он будет возвращаться в образе монаха, йогина или обычного человека. Donc, peut-être un détail important que je voudrais souligner, c'est que notre maître, le Bouddha Shakyamuni, avant de partir, il nous a promis qu'il ne nous laisserait pas et qu'il reviendrait toujours, qu'il reviendrait sous la forme d'un moine ou sous la forme d'un yogi ou sous la forme d'une personne ordinaire. По его предсказаниям получалось, что одно из видных, явных его воплощений в будущем — это Гуру Римпоче, Падмасамбхава. И Падмасамбхава в одном из текстов, который можно назвать его завещанием, одним из завещаний, Завещание Падмасамбхавы, говорит, что в прошлом я учитель Будды Шакьямуни. Сейчас я наставник, рожденный из лотоса. Ачарья, рожденный из лотоса. Извините, не сразу. Наставник или ачарья, рожденный из лотоса. Ну, то есть Падмасамбхава. А в другом месте, ну, в этом же тексте он говорит, что он же придет в Тибет в облике Атиши. Далее он говорит, что воплощение Атиши в облике монаха, то есть он сам уже сказал, что он будет Атишей, а потом говорит, что Атиша в облике монаха построит монастырь Ганден. То есть он говорит, что это Цонкапа. А еще позже он говорит, что когда Тибет будет захвачен Китаем, он в облике монаха где-то, получается, южнее Тибета будет держать разбитый трон Тибета. То есть это наш нынешний учитель Далай-лама. Таким образом, получается, что это один единый поток ума и Будда Шакьямуни, и Лобом Римпоче, и Атиша, и Цонкапа, и Далай-лама XIV.
И Высотейшего Далай-Лама. Et dans ce qu'il avait prévu, dans ses prédictions, il avait dit qu'il y aurait un type, voilà, qu'il y aurait son émanation reviendrait, et elle reviendrait sous la forme du Guru Rinpoche Padmasambhava. Et après, Padmasambhava dans son testament a dit la chose suivante. Il a dit: dans le passé, pardon, j'étais le Bouddha Shakyamuni. Aujourd'hui, je suis le maître né du lotus, Padmasambhava. Dans ce même texte, il dit: je reviendrai au Tibet sous la forme, sous l'émanation d'Atisha. Et puis après, dans le même texte, il dit: l'émanation d'Atisha reviendra sous la forme d'un moine qui construira le monastère de Ganden. Ça, c'est Tsongkhapa. Et ensuite, plus loin, il est dit que lorsque le Tibet sera envahi, eh bien, un moine apparaîtra beaucoup plus au sud que le Tibet et montera sur le trône. Et ça, c'est Sa Sainteté le Dalai Lama. En fait, c'est un seul et même flux de conscience que nous avons qui part du Bouddha Shakyamuni, qui après continue avec Padmasambhava, Atisha, Tsongkhapa et Sa Sainteté le Dalai Lama. То есть эта великая личность все это время, можно сказать, опекает нас. Et on peut dire que cette grande personnalité, finalement, nous protège depuis tout ce temps. И в этой практике мы приглашаем его. Может быть, представить себе, что пригласить домой, усадить за стол и угощать чаем Будду Шакьямуни, наверное, такое представить сложновато. Цункапу, еще кого-то. Но, в принципе, с его святейшим Далай-Ламой это возможно еще в этой вселенной. Но если мы понимаем, что это одна великая личность, тогда и мы пригласили его к себе, он пришел, и он с радостью взирает на нас. Мы в этот момент обычно испытываем очень сильное благоговение и совершаем практику искренне. Et donc, dans cette pratique, finalement, nous l'invitons ici. Alors, s'il est difficile peut-être de se représenter qu'arrive chez vous le Bouddha Shakyamuni ou encore Tsongkhapa, par contre, il est tout à fait possible que dans cet univers, que Sa Sainteté le Dalai Lama vienne jusque chez vous. Et c'est pour cela que après vous vous rendez compte que finalement que tout ça ce n'est qu'une seule personnalité, puisque ce n'est qu'un seul flux de confiance. Et vous imaginez, vous l'avez invité, il est venu, il est là, il vous regarde en souriant avec beaucoup de bienveillance, et c'est pour cela que le sentiment que vous devez éprouver à ce moment-là, c'est un sentiment de félicité qui doit être absolument sincère, très sincère. Мы пригласили, поднесли ему 7-частный ритуал, затем мандалу. Если у нас есть силы, желания, осознавание, мы можем почитать вот эту молитву Палден Сасума, которую мы так и не озвучили. Возможно, озвучим, если у нас будет когда-нибудь время. Видимо, если появится какой-то печатный вариант этой
этих лекций, там эта молитва будет. Произносим ее со слов то есть единственное светило, великолепное светило существ 3 земель, по-моему. С мольбой обращаюсь к тебе, о старший из сынов победителей. Ты перед очами победоносного взошел на стезю бодхисаттв, в стране Тушита прославлен, как мальчуший дар, а здесь, в снежной стране, то есть это, хотя это дословная калька слова Хималая, но имеется в виду не только Гималай, но в целом Тибет. Здесь, в снежной стране, это великолепие Лобсон Дракпы. И до слов обретший ситхи должно быть. До слов ты явил Тармака ясного света, когда твое тело стало сгустком света, а в Бордо ты явил иллюзорное тело. С мольбой обращаюсь к обретшему высшие ситхи. Вот это. С мольбой обращаюсь к обретшему высшие ситхи. Последнее. Просто сама молитва в основном тексте этого комментария отсутствует. Там идет отсылка, что сам, как бы, эта молитва известная, сами найдете и почитаете. А в коренном тексте, то есть в тексте нашего комментария упомянута первая строка этого Палденса Суммы и последняя. Поэтому их надо было сейчас озвучить. Donc, vous avez, dans la pratique, il y a cette invitation, après, il y a la prière à cette branche, après, vous faites l'offrande du mandala, et puis, si vous en avez la force et la motivation, vous pouvez après passer à la prière et réciter la prière qui s'appelle Palden Sasoma. Donc ici, c'est celle qu'on a sautée la dernière fois. Il se peut qu'après, on en fasse une version imprimée. Vous ne l'avez pas dans le texte, et dans le commentaire que nous sommes en train de voir, on donne la première et la dernière strophe qui sont les suivantes. Attendez. Hop. Voilà, la première strophe qui dit « Je m'adresse à toi avec une requête, ô aîné parmi les fils des vainqueurs. Devant les yeux du victorieux, tu es entré dans la voie des bodhisattvas. Dans le pays de Dushita, tu es célébré comme Manjushri Garba. Et ici, dans le pays des neiges, comme la splendeur de Lobsang Drakpa. » Donc ici, le pays des neiges, qui mot à mot signifie Himalaya, en fait, on fait référence au Tibet. Et la dernière strophe, elle dit... attendez, excusez-moi, parce que je ne l'ai pas en version imprimée. Может только одну строчку. Hein? Можно только одну строчку. С мольбой обращаюсь к тому, кто обрел высшие ситхи. Et en fait, la dernière strophe se termine je m'adresse avec une supplique à celui qui a obtenu les réalisations suprêmes. Это как бы предварительные молитвы, можно сказать, приветствия, подношения, угощения, привечания приглашенного поля заслуг в виде досточтимого Цонгкапы и его учеников. Дальше у нас идет. Итак, 4-й пункт – это молитва и просьба о даровании ситх. Donc nous avons eu ça, c'était cette partie préliminaire qui était l'invitation, les prières à 7 branches, on a vu le chant de mérite, et maintenant on passe au 4e point qui est intitulé prière et demande d'accorder les siddhis. Это вот как если мы какого-то чиновника приглашаем к себе домой, угощаем его, всякими подарками его умащиваем, а потом как бы постепенно приводим разговор к тому, что мы от него хотели. Et en fait, c'est comme si vous invitez quelqu'un d'influent chez vous. Donc, tout d'abord, vous allez
le recevoir, lui offrir du café, parler un petit peu de choses et d'autres, et puis après, vous allez passer vraiment au cœur du sujet, au sujet qui vous tient à cœur et formuler ce que vous attendez de lui. Так, здесь главным образом следует сосредоточиться на памятовании смысла слов молитвы и визуализации дарования ситх. Поэтому здесь два подпункта. А, большая, это визуализация во время восхваления и молитвы. И Б, визуализация дарования ситх. Donc ici, il faut essentiellement se concentrer sur le sens des mots de la prière et visualiser le don des siddhis ou des réalisations. Et c'est pour cela qu'il y a deux sous-points. Le premier, A, c'est visualisation pendant les louanges et la prière. B, visualisation de dons des siddhis. В первом подпункте два параграфа. А малое, прославление Дже Ламы, то есть Цонкапе, украшение на короне всех мудрецов и ситхов, как воплощение покровителей трех родов. Три рода, это имеется в виду отсылка к, разделяется, можно сказать, или классифицируется по трем родам. Три рода – это род Тадхагаты, род Лотоса и род Ваджры. В каждом из этих родов есть множество божеств, которые выполняют функции. То есть там есть глава рода, есть учитель рода, есть защитник рода, а есть покровитель рода. И вот покровитель рода Тадхагата – это Манджушри. Покровитель рода Лотоса – это Авалокитешвара. И покровитель рода Ваджры – это, собственно, Ваджрапани. Donc, dans le premier sous-point, il y a deux paragraphes. Le premier, c'est célébrer Djelama en tant qu'ornement sur la couronne de tous les sages et les siddhas, comme l'émanation des protecteurs des trois lignées. Alors, qu'est-ce que ça signifie, les trois lignées? Dans le Kriya Tantra, on a la lignée des Tathagata, la lignée du lotus et la lignée du Vajra. Chacune de ces lignées va avoir un maître, un chef, après il va y avoir un défenseur, enfin il va y avoir plein de différentes positions, fonctions au sein de la lignée, et il va surtout y avoir le protecteur de la lignée. Donc Manjushri est le protecteur de la lignée des Tathagata, Avalokiteshvara est le protecteur de la lignée du lotus, et Vajrapani est le protecteur de la lignée du Vajra. Традиция почитать этих трех покровителей довольно древняя. Она еще в Индии сформировалась. И даже сейчас иногда, например, в Ладаке видны, как бы, там часто стоят три ступы рядом, и ступы ничем не отличаются, кроме цвета. И получается как бы символика, похожая на современные европейские флаги. То есть там белый, оранжевый или желтый и синий цвет обычно. Белый, оранжевый, синий. Или оранжевый, белый, синий. Порядок может меняться. Et donc dans cette tradition des trois protecteurs, elle remonte, elle est très ancienne, elle remonte à l'Inde ancienne. Et encore aujourd'hui dans le Ladakh, on peut voir très souvent trois stupas qui sont posés côte à côte et qui vont être de couleurs différentes. Donc et on va avoir les trois couleurs qui seront le blanc, le orange et le bleu marine, ou bien, donc ça sera orange, blanc et bleu marine. L'orange et le blanc peuvent être dans l'ordre inversé. Et ça rappelle certains drapeaux européens. А ведь белый с зеленым часто меняются этими ролями. Ой, какой, зеленый и синий.
Флаг Индии. Зеленый где? У нас белый, оранжевый. Зеленый и синий часто меняются ролями. Они иногда даже одним словом могут обозначаться. Хотя чаще, конечно, с черным синий имеет связь, но зеленый часто имеет ту же функцию, что как бы деятельной активности. Тут у нас флаг Индии, ну, в принципе, флаг Италии. Ну да, получается. Et c'est vrai que parfois, dans les couleurs, on va avoir on pourra utiliser indifféremment le bleu marine et le vert, hein, qui ont cette fonction d'activité. Puis en fait, si on met blanc, orange et vert, ça nous fait le drapeau italien. Ça sera les trois couleurs du drapeau italien. Нет, в основном-то Индия. У Италии просто те же цвета. Mais en fait, ça, c'est le drapeau indien, mais le drapeau italien aura pratiquement aussi les mêmes couleurs. Ага, и второй пункт, малое б, это прославление с молитвы через описание обладания внешними, тайными и внутренними достоинствами. Расшифровку всех этих слов мы будем делать дальше. Et le deuxième point, c'est la manière, la célébration à l'aide de la prière au travers de au travers des qualités extérieures, intérieures et secrètes. Et ça, on le verra plus tard. Так, в первом из них это прославление Джеламы украшением короны всех мудрецов и ситхов, как воплощение покровителя трех родов. Здесь у нас опять же 4 части. Первый из них это прославление Джеламы как воплощение Авалокитешвары, то есть покровителя рода Падма, лотоса. Donc, on prend le premier sous-point qui est, comme on l'a dit, c'est célébrer Djelama en tant qu'ornement sur la couronne de tous les sages et des siddhas, comme l'émanation des protecteurs des trois lignées. Donc, dans ce premier point, il y a encore 4 parties, et la première d'entre elles, c'est la célébration de Djelama comme l'émanation d'Avalokiteshvara, qui est le protecteur de la lignée du lotus ou la lignée du Padma. Здесь под молитвой подразумевается молитва Мегдзема. И дальше идет ее подробное разъяснение. Et là, quand on parle de quelle prière? On parle du Mixema. Hein, donc, et maintenant, on va finalement expliquer et on va voir en détail le Mixema. То есть первая строчка в этой молитве это Мигме Цеви Терченчин Рейси на тибетском. По первому слову, и вся молитва называется Мигдзема, а вообще же первая строка переводится, если перевести в другой порядок, это Авалокитешвара, кладезь безусловного милосердия. Donc, ici, le premier vers du Mixema, c'est mot à mot, c'est Avalokiteshvara, grand trésor grand trésor de compassion, sans limite de compassion. Et ici, on a traduit sans référence dans le texte que vous avez. Напомню эти слова, значение этих слов. Donc vous devez vous souvenir du sens de ces paroles. Так, а тут про историю-то ее не знаю. Тут сразу же смысл рассказывается. Ну, сначала нужно смысл. Итак, размышляя, что для спасения всех существ от страданий само вот это великое милосердие в умах или в уме всех Будд, это чувство всех Будд, объединявшись, воплотилось как Арья Авалокитешвара. То есть Авалокитешвара это как бы персонификация чувства сострадания в умах всех Будд, 10 направлений и 3 времен, всех мириадов Будд.
Et donc, il faut célébrer Djelama comme l'émanation d'Avalokiteshvara en pensant, afin de sauver tous les êtres de la souffrance, de la grande compassion, tous les êtres de la souffrance, pardon, la grande compassion qui se trouve dans l'esprit de tous les Bouddhas, s'est incarnée, manifestée sous la forme de l'Arya Avalokiteshvara. Et ici, Avalokiteshvara, c'est vraiment la personnification de ce sentiment de la grande compassion de tous les Bouddhas, des directions, des trois temps, et en fait c'est toute la myriade existante de Bouddhas et de leur sentiment de compassion qui est concentré dans Avalokiteshvara. А вы до конца дочитали или нет? Нет, да? А вот этот Арья Авалокитешвара дальше уже перевоплотился в облике Джеламы. А это и есть великий Дже Цунгкапа. Et donc, l'Arya Avalokiteshvara, qui ensuite s'est incarné sous la forme de Djelama, et c'est justement le grand Je Tsongkhapa. Вот как бы с таким пониманием мы обращаемся к Цунгкапе со словами, называя его Авалокитешварой. Авалокитешвара, кладезь безусловного милосердия. Et en fait, c'est avec cette pensée que vous vous adressez à Avalokiteshvara, qui est sous la forme de Tsongkhapa, en lui disant justement vous êtes Avalokiteshvara, grand trésor de compassion sans référence. Безусловное милосердие имеется в виду, что милосердие или сострадание классифицируется по трем видам. Либо это сострадание или милосердие, направленное на существ. Это то чувство, которое может возникнуть в потоке нашего ума. Когда мы видим страдающих существ, мы испытываем по отношению к ним сострадание или милосердие. Второй вид сострадания, превосходящий предыдущий, это сострадание, направленное на дхармы. No? На дхармы с маленькой буквы, то есть на явление. Или, как бы объясняя это понятие, сострадание, направленное на качества, какие присущие этим существам, на понимание того, что они непостоянны, они меняются, они обладают клешами, совершают поступки, ошибки, охвачены всепронизывающим страданием. Не только страдания, но и всепронизывающим страданием. Обусловленности. А третий вид, наивысший вид милосердия или сострадания, это дословно ненаправленный, ни на что, бесцельный, бесцельное сострадание. Имеется в виду, что для этого чувства нет необходимости в каком-то объекте, на который оно направляется, и то есть пока мы не видим страдания, мы не сострадаем. Увидели страдающего и думаем, ах, как ему больно, я страдаю. Не видим, опять ничего не чувствуем. То есть нам для этого сострадания необходим какой-то объект, условие. А это высшее сострадание, оно, во-первых, само являясь мудростью, постигающей пустоту, не воспринимает явления такими, как воспринимаем их мы. То есть не обуславливает эти явления, не цепляется за их характеристики.
это сострадание не связанное, не скованное ничем. Это действительно истинное безмерное сострадание. Поэтому оно безусловное сострадание, не обусловленное какими-то причинами. Mhm. Et en fait, cette compassion, elle va être de trois types. Premièrement, on va avoir la compassion que nous, on peut ressentir dans notre flux de conscience si on voit des êtres qui souffrent. Ben là, on va avoir ce sentiment de compassion. Le deuxième type de compassion, ça va être la grande compassion que l'on peut éprouver vis-à-vis du dharma, mais le dharma avec une minuscule, pas le dharma avec une majuscule, et qui va finalement être dirigé sur les qualités de ces êtres qui éprouvent de la souffrance. Et on va ressentir cette grande compassion parce qu'on va comprendre l'impermanence de la souffrance qui va les saisir. On va comprendre que ces souffrances sont aussi le fruit des kléchas, que c'est le fruit de leurs erreurs, et on va voir qu'ils sont en fait pris dans cette souffrance omniprésente. Et le troisième type de compassion, lui, ça va être une compassion qui est sans limite, une compassion inconditionnelle. C'est une compassion qui n'a pas besoin d'objet, qui n'a pas besoin d'être suscitée par quelque chose. Par exemple, la compassion que nous on éprouve, on va éprouver de la compassion si on voit quelqu'un qui souffre. Mais si on n'a pas d'objet, on ne va pas avoir de compassion. Alors que là, ce troisième type de compassion, qui est la compassion inconditionnelle la plus élevée, c'est cette compassion qui existe en permanence, qui n'a pas besoin d'être suscitée par la vision de la souffrance de quelqu'un. Et ce troisième type de compassion, c'est cette compassion qui est aussi atteignable quand on atteint le niveau de la sagesse qui a atteint la vacuité. Et ce qu'elle n'est plus, cette compassion ne dépend plus des caractéristiques des phénomènes. Вторая строка. Второе. Прославление Цонгкапы как воплощение Манджушри. Donc la deuxième ligne du Mexema, ça sera de célébrer Djelama comme l'émanation de Manjushri. Размышляя, вот так, для устранения тьмы неведения всех существ, корня всех видов деградации и для деградации, это неведение, и для дарования им, то есть существам, света знаний, сама постигающая все познаваемое мудрость в уме всех Будд, то есть всеведение в уме всех Будд, превратилась в Манджугоши, который перевоплощается уже в Джеламу, а это и есть великий Цонгкапа. Вот с такой мыслью, с таким пониманием произносим Манджушри, владыка незамутненной мудрости. Donc célébrer Djelama comme l'émanation de Manjushri en pensant, afin d'éradiquer les ténèbres de l'ignorance de tous les êtres, racine de tous les types de dégradation, et afin de leur offrir la lumière de la connaissance, la sagesse qui comprend la nature de tous les phénomènes qui se trouvent dans l'esprit de tous les Bouddhas, s'est incarné sous la forme de Manjugosha, qui s'est ensuite manifesté sous la forme de Djelama. Et c'est justement le grand Je Tsongkhapa. Et avec cette pensée, il faut prononcer « Vous êtes Manjushri, maître de la sagesse immaculée ».
Третье. Прославление как воплощение Ваджрапани. Размышляя, для подавления всех относящихся к разряду вредоносных демонов и духов препятствий, а также всего воинства Мар, чинящих зло всем скитальцам, то есть главным образом это то, что настоящим злом, который причиняет боль и страдания скитальцам, является невидение этих скитальцев, их собственные разрушительные эмоции. И вот для того, чтобы избавить скитальцев от этого, вся вот эта мощь и способность беспрепятственно воплощать всю деятельную активность в уме всех Будд обратилась в Ваджрапани, который перевоплотился в Джеламу, а это и есть великий Джей Цонкапа. С такими мыслями произнеси обращение к Джеламе как Гохьяпати, победитель всех полчищ Мар. Et donc maintenant, le troisième vers, il s'agit de célébrer Jelama comme l'émanation de Vajrapani en pensant, afin de dominer tous ceux qui appartiennent à la catégorie des démons néfastes et aux esprits qui créent des obstacles, ainsi que les armées de Mara qui font du mal à tous les transmigrants. En fait, quelle est la véritable souffrance des transmigrants? C'est leur ignorance, leur propre ignorance, les émotions perturbatrices qu'ils ressentent, et c'est de cela qu'il faut qu'on arrive à libérer les transmigrants. Et pour cela, on s'adresse à Vajrapani et on continue en disant la puissance et la capacité de transformer sans obstacle toute l'activité qui se trouve dans l'esprit de tous les Bouddhas s'est incarnée sous la forme de Vajrapani, qui ensuite s'est manifestée sous la forme Jelama, et c'est justement le grand Je Tsongkhapa. Et avec cette pensée à l'esprit, vous prononcez, vous êtes aussi Vajrapani, destructeur de toutes les hordes de Mara, ou de toutes les hordes de démons. Четвертое – это прославление Цунгапы как украшение на короне всех мудрецов и ситхов. Имеется в виду мудрецы – это более те, кто больше изучает теорию, а ситхи – это те, кто больше воплощает практику. Но чаще всего настоящие мудрецы, они же и ситхи. И то, и другое. Да. Итак, размышляя, ради нашей пользы само воплощение покровителей трех родов перевоплотилось в совершенного гуру, обладающими всеми достоинствами владения теорией и практических постижений. С каждым в объеме воплощения всех целей и скитальцев, с которым в объеме воплощения всех целей учения и скитальцев не сможет сравниться никто из тибетских великих учителей. И таков Дже Цонкапа, великолепный Лобсан Дракпа, это его имена. Одним лишь произношением этого имени и молитвы устраняются страдания и даруется все счастье и благо. А потому прошу вас, о Дже Лама, взгляните милосердным взором и даруйте благословение. И с такими мыслями произнеси: Цонкапа, венец мудрецов страны снегов, к стопам Лобсан Дракпы припадаю с мольбой. Donc, le quatrième point, c'est la célébration comme l'ornement sur la couronne de tous les sages et des siddhis. Donc, en principe, on appelle ça, ceux qui sont appelés sages, ça va être ceux qui sont plus dans la théorie, et les siddhis, c'est ceux qui vont être plus dans la pratique. Mais c'est vrai qu'un véritable sage, il va en principe allier théorie et pratique. Donc,
il faut méditer de la manière suivante. Pour notre bien, la manifestation des protecteurs des trois lignées se transforme dans le gourou idéal, maîtrisant la théorie et la pratique des réalisations. Aucun des grands maîtres tibétains ne peut être comparé à lui par le nombre des réalisations de tous les buts de l'enseignement et des transmigrants. Je Tsongkhapa, le merveilleux Lobsang Dakpa, c'est son nom, est ainsi. Le simple fait de prononcer son nom et sa prière éradique les souffrances et accorde tout le bonheur et le bien-être. Et c'est pour cela que je vous demande, ô Chelama, regardez d'un œil empli de compassion et accordez-moi la bénédiction. Et donc là, avec cette pensée à l'esprit, vous prononcez les deux dernières lignes qui sont Tsongkhapa, fleuron des sages de pays des neiges, à vos pieds, Lobsang Dakpa, j'adresse mes requêtes. Это о как бы значении, смысле слов этой молитвы. Donc là, on a vu la signification des mots de la prière du Miktsema. Сейчас до перерыва хочу несколько слов сказать о истории этой молитвы. Et peut-être avant la pause, je voudrais vous dire quelques mots sur l'histoire de cette prière. У Джеламы, у Цонкапы было множество разных учителей. И одним из них, тем, кто очень сильно повлиял на Цонкапу, тем, благодаря которому Цонкапа обрел свое представление о пустоте, до того, как он встретился смог получать учение напрямую от Маджуши. Таким учителем для Цонкапа был учитель из линии Сакья. Этого учителя звали Рендава Шону Лодой. Shono. Шону Лодой. Donc, Jenama a eu beaucoup de maîtres, mais l'un d'eux a eu une très grande influence sur lui parce que c'est grâce à lui qu'il a eu cette perception de la vacuité avant ça s'est passé avant qu'il ne reçoive des enseignements directement de Manjushri. Et ce maître, il appartenait à la lignée des Sakyas et il s'appelait Rendava Sholi Lodoi. Шолу Лодой. Как-то они, то есть они много раз встречались, и когда Цонкапа уже был известным учителем, они встретились вновь, там собралось очень много учеников, и Цонкапа и Рендава по очереди давали учение. И Цонкапа как-то обратился к своему учителю с молитвой, как бы сочинив вот это четверостишее. Ага. Там по-другому будет немножко. Donc, alors c'est vrai qu'ils se sont rencontrés à maintes reprises et puis Tsongkhapa devint un maître célèbre. Donc ils se sont rencontrés, comme je l'ai dit, à maintes reprises. Et puis un jour, Tsongkhapa et Rendava donnaient des enseignements au même moment, mais l'un après l'autre. Et puis, à un moment donné, Tsongkhapa s'adresse à Rendava, à son maître, avec une prière en 4 vers. Те, кто знают Микцему наизусть, слушайте и обращайте внимание на отличия. На тибетском это звучит так. Alors, ceux qui connaissent le Miktsema par cœur,
écoutez attentivement et essayez de voir la différence. Donc en tibétain, ça sera comme ça. Jime, Kimbi, Wambo, Jambi, Yang. Tseme, Tsevi, Derchen, Jinre Si. Ganjin, Kevi, Tsukin, Rendawa. Shonu Lodu, Shapki, Pemor, Du. Тарду, Пумва, Тагян, Кянжу, Су. В переводе получается так. Первая строка. Манджуши. О Манджуши, владыка незамутненной мудрости, по-моему, да? Да. М? Вторая строчка. Она здесь первая. Ah, ok. Mhm. Первая строка. Mhm. В молитве, которую написал сам Цонкапа, это О Манджуши, владыка незамутненной мудрости. Mhm. Вторая строка. О Авалокитешвара, великий кладезь безмерного милосердия. Не безусловно, а безмерного Mhm. милосердия. О украшении на короне или как там, мудрецов страны снегов, Рендава. Дальше. Шону лодой, склоняюсь к лотосу под твоими стопами Mhm. и прошу, здесь пятая строка есть, и прошу, позаботься и обо мне, пчелке, стремящейся к освобождению. Et ah, Прошу, позаботься и обо мне, Мгм. пчелке, стремящейся к освобождению. Ну, то есть, как бы подразумевает, что он заботится обо многих учениках, mhm. и Цонкапа как бы просит вспомнить и о нем тоже, Mhm. учить И- ему тоже. Да, а первый манджуши там разница есть или нет? Это Манджуши строка также, один в один. та же просто первая. Да, только на место. Donc en fait, la différence avec donc la prière que Tsongkhapa a adressa à Rendava, elle était la suivante. Donc la première ligne, c'était Manjushri, maître de la sagesse immaculée, donc ce qu'on a dans la version à la en deuxième position. Ici, c'était en première position. La deuxième strophe, c'était Avalokiteshvara, grande compassion sans limite, alors qu'aujourd'hui on parle de compassion inconditionnelle. Le troisième, c'était ornement, vous êtes l'ornement sur la couronne des sages du pays des neiges au Rendawa, puisqu'il s'adresse à lui. Le quatrième, c'était je fais des requêtes à vos pieds, et il y avait une phrase additionnelle qui disait et prenez soin de moi tout comme vous prenez soin des abeilles qui espèrent atteindre l'éveil. Когда Рендава услышал эту молитву, опять же, он знал о том, что многие мудрецы и ситхи, махасидхи Тибета видят в Цонкапе воплощение множества различных божеств. Как бы исходя из этих мыслей, видимо, он сказал, что эта молитва больше подходит тебе, а не мне. И переиначил ее, собственно, в тот вид, который нам известен, как четырехстрочная мигзема, то есть мигменцевит. Единственное, что он поменял некоторые слова, он заменил кладезь безмерной любви на кладезь безусловной любви, милосердия. Mhm. Поменял местами, то есть так как основным покровителем Тибета является Авалокитешвара, поэтому он Авалокитешвара на первое место выдвинул. И дальше уже Манджуши, такая же строка. Затем имя, вот это Рендава, он заменил на как бы прозвище Цонкапы, как Цонкапа, Mhm. то есть откуда он родом.
И дальше уже, собственно, имя Шону Луджой он заменил на имя Лобсон Джакпа. Ну, а вот строчку про пчелок он опустил. Et lorsque Rendava entendit cette prière, il savait que beaucoup de sages déjà considéraient Tsongkhapa comme l'émanation de différentes déités, et il lui répondit qu'en fait, cette prière, elle est faite pour vous, mais elle n'est pas faite pour moi, elle est faite pour toi. Et il revint vers lui en faisant quelques modifications. Donc, comme on l'a dit précédemment, on parle désormais de compassion inconditionnelle et pas de compassion sans limite, comme c'était dit au début. Et il intervertit en fait Manjushri et Avalokiteshvara en mettant Avalokiteshvara à la première place parce que Avalokiteshvara est le protecteur du Tibet. Et puis après, à la suite, donc Manjushri c'est la même, la deuxième ligne elle est similaire. Après la troisième, parce que là c'est le Mitsema à 4 vers sans Vajrapani. Donc le quatrième vers, il a mis Tsongkhapa à la place de Rendava. Après, de la même façon, il a rajouté le nom de Lobsang Drakpa dans le quatrième vers, et il a fait sauter le cinquième vers, celui qui parlait des abeilles. В целом, Цонкапа и Рендава, они довольно часто в своем общении обменивались ролями учителя и ученика. Какое-то время Рендава больше учил Цонкапу, а позже уже Цонкапа больше учил Рендаву. И когда Цонкапа стал непосредственно лицезреть Манджуши и слышать его ответы, тогда бывало так, что Рендава просил передать от него также некоторые вопросы Манджуши. И есть даже целая книга, вопросы Рендавы, заданные через Цонкапу Манджуши. Mm-hmm. Et donc c'est vrai que en fait, Tsongkhapa et Rendava, leur rôle changeait, parce qu'ils étaient à la fois de temps en temps, l'un était l'élève de l'autre et l'autre était le maître de l'un en fait. Mais c'est vrai que peut-être au début, c'était plus souvent Tsongkhapa qui était l'élève de Rendava, et puis après, au fur et à mesure, c'est quand même Tsongkhapa qui est devenu plus souvent, qui avait le rôle de maître par rapport à Rendava. Et lorsque Tsongkhapa a commencé à avoir cette communication directe avec Manjushri et lui poser des questions, il arrivait que Rendava lui demande à Tsongkhapa de transmettre ces questions à Manjushri. Et il y a d'ailleurs un traité qui contient toutes les questions que Rendava avait demandé à Tsongkhapa de transmettre à Manjushri. То есть в результате у нас получилась молитва, в которой Цонкапа уподобляется Авалокитешваре и Манджуши. Но продолжая эту логику, как третьего покровителя, о котором тогда не было явно сказано, можно сказать, что этот третий покровитель подразумевался. И позже ученики Цонкапы уже добавили туда эту строку Дубюману Джумзе Самайда, то есть Гухьяпати, победитель полчищ всех мар. И таким образом у нас получился пятистрочный микдзем. Et donc en fait, au final, dans la prière, on avait donc Tsongkhapa qui était à la fois l'émanation d'Avalokiteshvara et de Manjushri.
Et c'est vrai que si on continue avec cette même logique, il y avait le troisième protecteur qui, lui, quelque part dans la première version, il était sous-entendu, mais le troisième vers a été par la suite rajouté par les disciples de Tsongkhapa, et c'est là qu'on avait, vous êtes aussi Guryapati, destructeur de toutes les hordes de démons. Когда-то еще в советской книжке по атеизму, как там чего-то, ну, борьбы с религиозным воззрением буддизма, там было объяснение такое, что изначально было 4 строки, но позже тантристы, как бы не терпя того, что есть только они тантристы, там как бы тантристы противопоставлялись нормальным буддистам, и вот с точки зрения этих советских теологами их не назовешь, кто они там, идеологов, они говорили, что тантристы там это не очень нравилось, что там только лишь сутрические божества упоминаются, то есть Авалокитешвара и Манджушри. Поэтому они добавили туда свое тантрическое божество Ваджрапани. Но на самом деле они все трое являются тантрическими божествами, и нет тут никакого нетерпения кого-то к чему-то. Это лишь продолжение логики того, что как бы не сказано, но сказано между строк. Et dans un livre, dans une édition soviétique sur l'étude, sur l'athéisme en fait, on disait qu'en fait ces 4 vers, ils étaient apparus parce que il y avait les tantristes et n'étaient pas contents et qu'ils s'opposaient aux autres bouddhistes, et que du coup, comme les 2 premières déités n'étaient pas des déités tantriques, ils avaient rajouté Guryapati qui lui était une déité tantrique, alors que tout ça, c'est complètement, l'analyse n'est pas juste, puisqu'en fait les 3 déités sont aussi des déités tantriques, et que c'est simplement la suite logique que de voir apparaître le 3e protecteur, et c'était sous-entendu déjà au début, mais c'était dit, c'était pas dit de manière noir sur blanc, en fait, c'était pas écrit noir sur blanc. Точно уже не помню название этой книги, это какая-то коричневая большая книга была. История атеизма, история религии. Я помню, что это было много-много томов, и это то ли 5-й, то ли 7-й какой-то том. Тогда еще в школе учился, не помню это. Et la Matangon dit, il ne se souvient pas très bien, mais c'était une grande édition en plusieurs tomes, et puis ça se trouvait dans le 5e tome sur l'histoire des religions. Alors, on va faire une petite pause d'une demi-heure. Ah, не знаю. В 4, pardon. En fait, on s'est trompé. C'est jusqu'à 16h et la pause est prévue de 16h à 16h30. Donc on continue. Donc on a encore une demi-heure. Pardon. Итак, в общем, молитвенное обращение, то есть вот то, что на тибетском слова «деп», имеет смысл принятия прибежища. То есть принятие прибежища в том, к кому мы обращаемся с этой молитвой. Поэтому вкратце это однонаправленная концентрация на мысли. Вот такой мысли, что «О Дже Цонкапа, я полностью полагаюсь на ваше провидение. Я полностью полагаюсь на вас. Если вы считаете, что для моего дальнейшего развития необходимо, чтобы я был счастлив, пусть будет так. Но если вы считаете, что мне нужно преодолеть какие-то проблемы, трудности, пусть будет по вашему усмотрению. Я полностью полагаюсь на вас». Это не значит, что Цонкапа будет как боженька сидеть и решать, страдать нам или не страдать, и будет не спосылать на нас эти кары небесные. Нет, имеется в виду, что мы просто в своем уме полностью полагаемся на него. Это наше чувство, а не то, как это есть. Наша уверенность, доверие. Имеется в виду
как бы в конце концов. Hein? В конце концов имеется в виду, что мы будем следовать его советам. А советы это Ламрим, Нагрим и прочие книги. То есть то, что он сказал, это и есть те советы. И там он нигде не говорит, что мы выпрыгивали из окон или травились чем-нибудь или еще что-то такое делали. Он везде говорит только лишь что-то полезное для нас. Et donc ici, cette prière, pardon. Donc en fait, cette prière, quand on dit Sauvandeb, c'est le fait de s'adresser avec une prière, ça a le sens de prise de refuge. Et c'est pour cela, en résumé, c'est une concentration, en fait on concentre toutes les pensées sur une seule pensée. Et cette pensée c'est Jé Tsongkhapa, je m'en remets à vous, je m'en remets à votre protection. Mais ça ne signifie pas que, en fait, il faut que vous pensiez que pour vous développer, si vous voulez vous développer dans le futur, et vous vous en remettez à lui. Et finalement, si vous devez être heureux, eh bien, vous allez vous en remettre à lui. Si vous devez franchir si vous devez faire face à certaines difficultés qui vont vous faire évoluer, eh bien, il faut s'en remettre à lui. Mais c'est pas comme un bon Dieu qui va vous suivre. Finalement, c'est votre esprit qui s'en remet à lui, et c'est de votre sentiment qu'il s'agit. Et c'est votre décision, c'est votre sentiment que de suivre ces conseils ceux que l'on trouve dans l'Amrim et dans tous les autres ouvrages dans lesquels il va vous donner des conseils utiles qui vous allez suivre et qui vont vous permettre de vous développer. То есть, если подробнее предыдущее выражение сказать, то получается в спасении ото всех ужасов этой жизни, следующего рождения и Бардо, а также в воплощении, как задумано, всех благих накоплений, как временных, так и окончательных целей, я полагаюсь на ваше Джалама провидение. Et donc plus précisément, cette pensée, ça va être afin d'échapper à toutes les horreurs de cette vie, à celle de la vie future et à celle du bardo, ainsi que pour la réincarnation telle qu'espérée, pour la réalisation de tous les mérites accumulés, de tous les objectifs temporaires et définitifs, je m'en remets, Djelama, à votre protection. И дальше. В полном очищении проступков, завес и страданий вместе с отпечатками, а также в совершенствовании полноты достоинств владения теорией, а также практических постижений, я полагаюсь на ваше, о Джалама, провидение. Et plus loin, afin de purifier complètement nos manquements, nos voiles et souffrances ainsi que leurs empreintes, ainsi que pour parfaire notre maîtrise de la théorie et des réalisations que nous obtenons grâce à la pratique, je m'en remets à votre protection, Djelama. О Джизулама, вобравший сущность трех прибежищ, то есть он является воплощением Будды, Дharмы и Сангхи. В том, чтобы я и все существа, бесконечные как пространство, до тех пор, пока не достигнем сущности пробуждения, следовали за вами, досточтимый гуру, радуя вас подношением исполнения ваших наказов, а также в том, чтобы правильно воплощали слушание, размышление и созерцание смысла ваших наставлений, и в том, чтобы как можно скорее достичь окончательной цели, драгоценного состояния Будды, мы полностью полагаемся на ваше провидение. Et ô Jinsun Lama, qui rassemble l'essence des trois refuges, donc le Bouddha, le Dharma et la Sangha, afin que moi et tous les êtres, infinis comme l'espace, vous suivions
en vous réjouissant de nos offrandes et par l'exécution de vos instructions jusqu'à ce que nous ayons éteint l'éveil, jusqu'à ce que nous ayons atteint l'éveil, afin que notre écoute, notre réflexion et nos méditations sur le sens de vos instructions soient justement réalisées, afin de pouvoir atteindre le plus rapidement possible l'objectif final, l'état précieux de Bouddha. Nous nous en remettons pleinement à vous, à votre protection et clairvoyance. То есть вот такой смысл мы вкладываем, когда произносим слова «Солванде», обращаюсь с мольбой. Et en fait, c'est toutes ces pensées que vous devez avoir à l'esprit lorsque vous prononcez les mots Solvandep à la fin, qui signifie je fais des requêtes, je vous demande. В первые разы мы можем эти слова как бы в их большом объеме произносить все, а потом мы осознаем это ощущение и просто подразумеваем его, ощущаем его и произносим лишь «Солванде». Этого достаточно. Et c'est vrai. Предыдущие слова тоже произносим там как бы «Лопсанджа вещавла Солванде». И здесь мы подразумеваем все вот это вот, То, что мы сказали. эту большую кучу букв. Et c'est vrai qu'au début, voilà, vous allez avoir toutes ces pensées qu'on vient d'énoncer, toute cette protection qu'il vous accorde, sous quelle forme, qu'est-ce que ça peut amener. Mais à la fin, juste en prononçant la dernière phrase et en prononçant Solvandep, vous avez tout le ressenti ou ce sentiment de toutes ces pensées, vous allez juste le ressentir et tout ce qu'on vient d'exprimer, ça va être ressenti finalement juste au moment où vous allez réciter ou prononcer ces paroles de Solvandep, de je vous fais la requête. Таково размышление в общем, но есть особые изменения или дополнения, которые необходимо вносить в зависимости от ситуации. Et donc ça, c'est la réflexion à avoir dans l'ensemble. Mais il y a des modifications particulières ou des compléments que après vous intégrez en fonction de la situation. Например, если нам или человеку, который заботится о нас, причиняются какие-то у нас или у человека, который заботится о нас, у людей, которые заботятся о нас, возникают какие-то препятствия, проблемы жизненные в осмыслении. То есть не в слова самой молитвы, а в ее осмыслении. Mm-hmm. Можно внести такие мысли. И даруйте благословение, чтобы полностью утихомирились злобные демоны, препятствия и враждебные духи, то есть враждебные донатору и его окружению. А также, чтобы по желанию, по их и нашему желанию, воплотились все благие накопления, как долголетие, заслуги, благосостояние и прочее. Следует понимать и прочее. И следует понимать, что другие способы визуализации с молитвы могут быть построены по такому же принципу. Donc, voilà, par exemple, il peut y avoir des personnes qui vous protègent, qui vous accompagnent, et puis ils peuvent avoir des problèmes dans la perception, la manière dont ils vont percevoir la prière. Et donc là, vous pouvez dire, вы прочитали до этого в зависимости от ситуации, да, потом была вставка, и сейчас... Et donc là, vous allez dire, vous pouvez lui demander, et accordez-nous votre bénédiction, afin que les démons malfaisants, les obstacles et les esprits qui sont hostiles aux disciples et à son entourage s'apaisent, et que se réalisent toutes les accumulations positives de longue vie, de mérite, de bien-être, de prospérité, etc. А следует понимать? Да. Вы читали, да? Et donc, il convient de comprendre que d'autres types de visualisation
et avec la prière peuvent être générés sur le même principe. Можно как бы и более конкретное что-то. Например, мы заболели вот этим же ковидом или еще чем-то таким. То есть мы мысленно как бы воплощаем предыдущие слова, полностью полагаемся на ваше провидение и просим или прошу, даруйте свое благословение, чтобы я скорее избавился от болезни, избавилась от болезни, чтобы скорее иметь возможность приступить к практике для воплощения, для скорейшего достижения состояния пробуждения ради блага всех существ. Либо же даруйте благословение, чтобы воплотилось какое-то условие, благодаря которому мы будем иметь больше возможностей для практики. Тут полет нашей фантазии может быть какой-то. Но опять же, все это должно быть обусловлено пользой какой-то. Какой-то пользой, которая является, может быть, временной или как бы перемычкой для достижения большой цели, великой цели. То есть даруйте благословение, чтобы сосед помер, это, наверное, неправильная мысль. А вот чтобы у соседа хорошие мысли появились, чтобы он стал добрым, хорошим и покладистым, может быть, уже лучше. Et en fait, vous pouvez utiliser cette même phrase, enfin vous adresser à Tsongkhapa pour des choses qui peuvent être aussi plus concrètes, comme par exemple une maladie, que ce soit le Covid ou autre, et vous lui demandez sa bénédiction pour vous être débarrassé au plus vite de cette maladie afin de pouvoir vous remettre à la pratique qui a pour objectif de vous de libérer, d'atteindre l'éveil afin de libérer tous les êtres de la souffrance. Ou bien, et donc cette bénédiction, elle est quand même, elle est conditionnelle, c'est-à-dire que vous, si vous la voulez, c'est toujours pour pouvoir, c'est toujours lié à la pratique, pour pouvoir vous-même être pour pouvoir pratiquer. Après, vous pouvez votre fantaisie, vous pouvez donner libre cours à votre fantaisie et puis prononcer d'autres demandes. Mais c'est vrai que ça doit toujours être conditionné par l'utilité finale. Donc ça peut être un objectif, disons à court terme, mais qui s'imbrique dans l'objectif à long terme que vous avez, que vous suivez, que vous voulez atteindre. Donc c'est clair que si vous demandez sa bénédiction pour faire en sorte que votre voisin disparaisse, qu'il meure, ça ne sera peut-être pas la motivation la plus juste. Par contre, si vous l'exprimez ou si vous dites que vous aimeriez que votre voisin devienne quelqu'un de gentil, de sensé, qu'il puisse lui-même développer des qualités, là, ça sera certainement une approche plus adéquate. То есть, в принципе, описание всех этих визуализаций рассчитано на то, что мы произносим молитву не 1, там, 3, 21 раз, а побольше. Может быть, 100, может быть, еще больше. И вот мы сначала совершали те предыдущие практики, которые поговорили в прошлых занятиях. Сегодня мы вот представляем, что Цунгкапа уже, то есть все это мы сделали, Цунгкапа сидит, он довольный, мы довольны. И первое время мы сколько-то раз повторяем молитву Мирдем, и в это время размышляем о чем мы сейчас говорили. И может быть мы читаем какую-то книгу, это очень сложно для нас, мы ее никак не можем усвоить, и в этот момент добавляем, то, что дорогой Цунгкапа,
Я тебя очень люблю, уважаю, почитаю, прошу тебя, пошли мне свое благословение, чтобы я как можно скорее смог понять смысл этого текста, например. И с такими мыслями мы повторяем, скажем, ну, может быть 7, может быть больше раз. После этого переходим к дальнейшему. Здесь это у нас Б малое, прославление с молитвой через описание, обладание внешним, тайным и внутренними достоинствами. Внешними, тайными и внутренними достоинствами. Donc là, tout ça, enfin toutes ces différentes parties, il faut avoir à l'esprit que cette prière, vous allez la répéter, c'est pas une fois, 3 fois, ça va être à de nombreuses reprises, des centaines de fois. Et donc, vous vous souvenez, vous avez fait les pratiques préliminaires, vous avez invité Tsongkhapa, il est là, il est assis en face de vous, il sourit, vous lui souriez, tout le monde est content. Et maintenant, vous vous récitez le Mixema de nombreuses reprises. Donc par exemple, si vous êtes en train de lire, d'étudier un livre qui est compliqué, eh bien, vous pouvez vous adresser à Tsongkhapa en disant, voilà, Tsongkhapa, avec tout le respect, tout l'amour que je te porte, je demande ta bénédiction afin de pouvoir être à même de comprendre ce qu'il y a dans ce livre. Et là, vous pouvez répéter le Mixema à de nombreuses reprises. Maintenant, on va passer au point B, qui est la célébration grâce à la prière, au travers de la description des qualités extérieures, intérieures et secrètes. Здесь 3 части, где первая – это внешняя мольба через указание на внешнее сходство с 3 покровителями. Alors ici, il y a 3 parties dans ce B, et la première est la supplique extérieure qui fait référence à la similitude avec les 3 protecteurs. Думаем таким образом, что среди всех Будд и Бодхисаттв нет других, что были бы равны своим состраданием Авалокитешваре, а своей мудростью Манджушри, а могуществом Гухьяпати или Ваджрапани. Таким же образом, среди множества мудрецов страны снегов Тибета нет других, что были бы настолько же умудрены во всех науках опознаваемым, как Махатма Джи. То есть Махатма – это великая личность, великая сущность. Это традиционное обращение к Цонгкапе, точнее эпитет Цонгкапе. Вот это постоянное обращение по имени немножко не принято на Востоке. И часто тибетцы говорят или Дже Римбучи, или Дже Дагни Чимбо. То есть, значит, Махатма Дже, досточтимый Махатма. И будучи убежден в этом, в том, что нет равных вам Махатма Дже, молю наделить и меня благословением обрести такую же, как у вас, умудренность во всех науках опознаваемую. С этой мыслью многократно произнеси Мигдзем, ну, чаще обычно 7 раз произносят в ежедневной практике. Если это многодневный затвор, то или весь день посвящается вот такому повторению, или хотя бы 1 круг на четках. Когда Мигдзем немножко изменяется. Но это, опять же, не обязательно изменять. Изменения можно вносить и мысленно. А вообще это выглядит так. Авалокитешвара, кладезь безусловного милосердия. Манджугоша, владыка незамутненной мудрости. Гухаяпати, победитель всех полчищ Мар. Цонгкапа, венец мудрецов страны снегов. К стопам Лобсанджапы преподаю с мольбой. Благослови, чтобы и я, подобно тебе, обрел все достоинства умудренности в теории. Вы сказали, если в затворе это повторяется целый день, а иначе Или целый день, или хотя бы 1 круг на четках.
А обычно в повседневном, как бы, когда мы ежедневно делаем один круг на четках за один день, то обычно где-то 7 раз повторяется. То есть многократно имеется в виду больше одного. Ведь на этой мысли нужно сконцентрироваться, а часто мы не успеваем сконцентрироваться за один, как бы, за добрый За одно совершение. произношение, ну да. Donc là, voilà. Donc la supplique extérieure faisant référence à la similitude avec les trois protecteurs. Et vous avez donc, vous vous adressez à lui avec cette pensée. Il n'existe pas de bodhisattva qui pourrait égaler en compassion Avalokiteshvara, en sagesse Manjushri et en puissance Guhyapatya. Ainsi, parmi les nombreux sages du pays des neiges, il n'y en a pas d'autres qui seraient aussi versés dans toutes les sciences de la connaissance que Mahatmaji. Et là, on l'appelle, voilà. On l'appelle, au Tibet, souvent, on n'appelle pas les gens par leur nom. Donc, Mahatmaji, ça veut dire, c'est un épithète pour une grande personne, un grand personnage. Donc, ou bien sinon, on va l'appeler Je Rinpoche, ou bien encore Je Rinpoche. voilà. Et, Lama. ou J Lama. Et on ne va pas forcément donner le nom de la personne. Et donc, étant convaincu de cela, je vous prie de m'accorder la bénédiction afin que je puisse obtenir une érudition similaire dans toutes les sciences de la connaissance. Et là, vous répétez, donc si vous faites une retraite, par exemple, si vous faites une retraite, vous allez peut-être répéter cela pendant toute une journée, ou tout au moins faire un tour de mala. Après, si vous le faites dans votre pratique quotidienne, si vous faites un tour de mala, eh bien, par exemple, il vous faut au moins le répéter 7 fois pour pouvoir pour que vous ayez le temps de vous habituer à cette pensée. Parce que si vous prononcez le mixema avec les 2 lignes qu'on va rajouter avec cette demande, en une seule fois, vous n'aurez pas le temps de vraiment intégrer cette pensée. Donc ça donnera, vous êtes Avalokiteshvara, grand trésor de compassion sans référence, vous êtes Manjushri, maître de sagesse immaculée, et vous êtes aussi Vajrapani, destructeur de toutes les hordes de démons, hôte son kappa, joyeux coronal des sages du pays des neiges, Losam Drakpa, je fais des requêtes à vos pieds, donne-moi ta bénédiction, afin qu'à ton image, j'obtienne toutes les qualités résultant de la connaissance de la théorie. И как бы для устной передачи я произнесу этот вариант микземы на тибетском. Et pour la transmission orale, la Matengon va prononcer cette strophe entière en tibétain. Ce sera la transmission orale. Migme tsevi terchen chenreisi temi kimbi wambo chambi yang dubu maru chomze sangwe da ganjen kewe tsuken tsongkapa lobson dawe shaula sowan de kewa lungi yonte kundenba керан даврата кен чинги ло. Второе – это внутренняя мольба. Через указание на обладание такими же достоинствами или качествами, что и 3 покровителя. Donc le deuxième point, c'est la prière intérieure faisant référence au fait qu'il possède des qualités similaires à celles des 3 protecteurs. Мысли такие, что сколько сострадания у Авалокитешвары, а также сколько мудрости у Манджуши и сколько могущества у Гухьяпати, столько же их и у Махатмы-Дже. И будучи убежден в этом, молю наделить и меня благословением обрести такие же, как у вас, сострадание, мудрость и могущество. И с этой мыслью многократно произнеси: Авалокитешвара, кладезь безусловного милосердия,
Манджугоша, владыка незабудненной мудрости. Гухьяпати, победитель всех полчищ Мар. Цонкапа, венец мудрецов страны снегов. К стопам Лапсундрапы припадаю с мольбой. Благослови, чтобы и я, подобно тебе, обрел все достоинства постижений практики. Donc, prière intérieure faisant référence au fait qu'il possède des qualités similaires à celles des trois protecteurs. Là, vous allez penser de la manière suivante. Mahatmaji a autant de compassion qu'Avalokiteshvara, autant de sagesse que Manjushri et autant de puissance que Gurhyapati. Étant convaincu de cela, je prie de recevoir la bénédiction afin d'obtenir une compassion, sagesse et puissance similaires. Et avec cette pensée, répète plusieurs fois Avalokiteshvara, grand trésor de compassion sans référence. Vous êtes Manjushri, maître de sagesse immaculée. Vous êtes aussi Vajrapani, destructeur de toutes les hordes de démons. Hôte Tsongkhapa, joyeux coronal des sages du pays des neiges, le Sandrakpa, je fais des requêtes à vos pieds. Donnez-moi votre bénédiction, afin qu'à votre image, j'obtienne toutes les qualités des réalisations dans la pratique. Третье – это тайная мольба с уверенностью в обладании природой особых божеств, вот этих трех покровителей. Так, мысль такая, что милосердие всех Будд воплощается в облике Авалокитешвары, мудрость, всеведение в облике Манджуши, а могущество всех Будд воплощается в облике Гухьяпати. А эти покровители трех родов сливаются воедино в облике Махатмы Дже. И будучи убежден в этом, то есть в том, что Цонкапа имеет одну природу, ту же самую природу, что и Авалокитешвара, Манджуши и Гухьяпати, или Ваджрапани, я молю наделить и меня благословением обрести такую же, как у вас, природу единства покровителей трех родов. То есть природу единства мудрости, милосердия, мудрости и могущества всех Будд. И с этой мыслью многократно произнеси. Авалокитешвара, кладезь безусловного милосердия. Манджугоша, владыка незамутненной мудрости. Гухьяпати, победитель всех полчищ Мар. Цонкапа, венец мудрецов страны снегов. К стопам Лапсундрапы приводаю с мольбой. Благослови, чтобы и я, подобно тебе, обрел три таинства ваджаного тела в природе покровителей трех родов. Et le troisième point, c'est la prière secrète, afin d'être sûr de posséder la nature des déités particulières, à savoir celle des trois protecteurs. Donc, la compassion de tous les Bouddhas est symbolisée sous la forme d'Avalokiteshvara, la sagesse de l'omniscience sous la forme de Manjughosha, la puissance sous la forme de Gurhyapati ou Vajrapani. Et ces protecteurs des trois piliers s'unissent sous la forme de Mahatmaji. Donc Tsongkhapa, c'est l'essence de Avalokiteshvara, de Manjushri et de Vajrapani. Et étant convaincu de cela, je vous prie de recevoir la bénédiction afin d'obtenir la nature de l'union des protecteurs des trois lignées similaire à la vôtre. Donc cette union des protecteurs des trois lignées, c'est la compassion, la sagesse et la puissance de tous les Bouddhas. Et avec cette pensée, répète plusieurs fois vous êtes Avalokiteshvara, grand trésor de compassion sans référence. Vous êtes Manjushri, maître de sagesse immaculée. Vous êtes aussi Vajrapani, destructeur de toutes les hordes de démons. Hôte Tsongkhapa, joyeux coronal des sages du pays des neiges, le Sandrakpa, je fais des requêtes à vos pieds. Donnez-moi votre bénédiction, afin qu'à votre image,
j'obtienne les 3 secrets du corps de Vajra dans la nature des protecteurs des 3 lignées. Mingme zi derchen chen rai shi, zhimi kimbi wangbo janbe yang, dubu malu chungze, sangwe da ganchen kewe tsuken zongkaba. Loksong zhabi xiao la so wang de, riksu ngu la sangsong dobji gu, kerang dabla da kyan jingi lo. Так, на этом пока прервемся. Через полчаса встречаемся обратно. On va s'arrêter là et on se retrouve dans une demi-heure.